Kia heke atu tātou ki Te Tai Tokerau ināianei. Tērā tētahi wānanga rongoā Māori i whakahaerehia ki te rohe o Pipiwai i Te Tai Tokerau ki te whakaora anō i ngā tikanga whakaora ki te marae o Tau Henare. Koinei te kāinga o Te Orewai, he hapū o Ngāti Hine. I haere ake a Harata Brown ki te whakaora anō i a ia. He mahi whakaora. Oh, tino pai au ki tēnei kaupapa. Pai au taku kai mirimiri. I ngā uri nei o Ngāti Hine o Te Orewai. Rongo ana ahau e tatū ana taku wairua, pai ana waku whakaaro. Ko taku mahi mō tenei, koia ātaahua hei, um, hei whakamahia ngā, ngā mirimiri, ngā mea, ngā energies i waenganui i a ia, um, hei whakapaipai tana ngākau. Horoi ana i ngā tāpā. He kaupapa e pīkau nei e ngā kaimahi rongoa o te Hautāewa Trust, kua whakatū ratonga ki te hohipere o Kaitāia. Tini kei ngā wāhi ana ko kore e mahia ēnei mahi, you know. Koe au e hari nei, e ū tonu ana tēnei āhua i roto o Te Orewai. You know, he manaakitanga pea ki a mātou, ki a tātou. E haere ana te ACC ki Kaitāia. Koe te, te Pākehā rā. Āe, but ka mea a Teresa me hoki mai ia ki waenganui o tana iwi, ki konei, ki Tauhēnare. Nā, koia tēnā te take. Engari ko te kaiurungi o te waka ki Muriwhenua, nō Te Orewai, he uri tonu nō tēnei wā kāinga o Pipiwai. Toku pāpā, when he was lying in the hospital, there was nothing for him at home. And for him, we, my brother and I, all our siblings, he set us to a task, and for me was to keep our whānau together, kotahi. Nā whai anō tahuri ai tōna anō hapū me ōna kaumātua kuia ki te tautoko i te kaupapa o te rā. Kia whakatōhia i roto to mātou ake iwi, kia akongia ngā tāngata o tēnei awaawa ki tēnei momo oranga tinana hinengaro wairua mō te whānau te take. And her father's sitting up there on the wall, so he's looking at us too and thinking, oh you fellas. And so yeah, I'm really proud of her. And all our whānau of Ngāpuhi nui tonu mō rongoa. If you ever to start your mahi rongoa, start from home. Here te kāinga, so to come home is to fulfil not even their promise, is to fulfil my heart. E tautokohia ana te kaupapa e ACC hei whakawhanake i ngā ratonga tiaki i te hunga e hia whakapiki ora ana. Harata Brown, Te Karere.